Halo Bunda, mari kita saksikan pediatric message, terapi untuk common cold atau terapi pijat pada batuk dan pilek. Waalaikumsalam. Mari Ibu, silahkan masuk. Silahkan duduk dulu. Sebentar, saya tutup pintunya dulu ya, Bu. Perkenalkan, saya Renita, bidan yang bertugas di klinik ini. Maaf, dengan Bu siapa? Wiwin, Usianya berapa, Bu? 30 tahun, 10 tahun. Alamatnya? Desa Pantar Kulon, Adiknya namanya? Diva. Usia berapa, Bu, adiknya, Bu? 4 bulan Ibu. Maaf, Bu Win, ada yang bisa saya bantu atau ada yang dikeluhkan? Ini Bu, anak saya sudah 2 hari itu batuk pilek. Lah, gimana ya Bu caranya selain obat, karena kasihan masih kecil kalau dikasih obat. Baik, Ibu, nanti saya akan melakukan pemijatan untuk batuk pilek pada bayi atau yang biasa disebut dengan common cold ya, Bu ya. Nah, pengertiannya sendiri Ibu sudah tahu belum? Belum. Baik, saya akan menjelaskan pengertiannya dulu ya, Bu ya. Untuk pijat bayi common cold ini merupakan suatu bentuk terapi dengan sentuhan lembut yang dilakukan pada bayi, Bu. Tujuannya itu untuk membantu meredakan gejala pilek, kemudian hidung bersumbat, kemudian batuk ringan, dan juga mengencerkan dahak atau lendir. Nah, ini memiliki manfaat yang banyak sekali, diantaranya membantu meredakan tadi hidung bersumbat, kemudian meningkatkan sirkulasi atau melancarkan sirkulasi darah gitu, dan meningkatkan daya tahan tubuh. Jadi insya Allah nanti tidak mudah sakit. Kemudian meningkatkan kualitas tidur, biasanya setelah dipijat akan lebih nyenyak tidurnya. Kemudian juga Mengencerkan dahak. saya akan melakukan pemijatan pada daerah wajah, kemudian dada, dan juga punggung ibu. Apakah ibu bersedia? Ya, saya minta tanda tangan terlebih dahulu. Selanjutnya, saya akan melakukan pemijatan. Bisa di ruang sebelah yang sudah saya siapkan, gitu. Persiapan alat dan ruang sebelum melakukan pemijatan. Mohon izin Ibu, adik bayi akan dilakukan pemijatan sekarang. Kemudian mengambil minyak dan menggosok-gosokkan di hadapan bayi. Sebelum melakukan pemijatan, izin terlebih dahulu kepada bayi. Yang pertama, melakukan pemijatan teknik sinus line. Lakukan gerakan ini 4-6 kali secara berulang-ulang. Yang kedua, melakukan pemijatan teknik check raindrop. Lakukan secara berulang-ulang. Selanjutnya, melakukan pemijatan di bagian dada, dimulai dari pemijatan teknik big love. Lakukan 4-6 kali gerakan. Kemudian dilanjutkan dengan pemijatan teknik butterfly secara berulang 4-6 kali gerakan. Dilanjutkan dengan pemijatan teknik topi top interkostal. Lakukan gerakan ini secara berulang 4-6 kali gerakan. Teknik pemijatan selanjutnya yaitu check raindrop. Lakukan gerakan ini secara berulang-ulang pada bagian dada bayi. Halo, Diva. Iya.
Lakukan pemijatan pada bagian punggung bayi, dimulai dengan pemijatan back and forth secara berulang-ulang 4-6 kali pemijatan. Selanjutnya, melakukan teknik sweeping neck to bottom, yaitu melakukan usapan dari leher sampai ke bokong bayi. Dilakukan secara berulang-ulang 4-6 kali usapan. Pemijatan selanjutnya adalah pemijatan teknik sweeping neck to feet, yaitu melakukan usapan dari leher sampai kaki bayi secara berulang-ulang 4-6 kali gerakan. Melakukan pemijatan back circle pada punggung bayi secara menyeluruh. Melakukan pemijatan teknik back raindrop secara menyeluruh di daerah punggung bayi. Gerakan terakhir yaitu pitching. Lakukan gerakan ini secara berulang-ulang. Pemijatan selesai. Terima kasih ya Dek Diva ya. Sekarang kita pakai bajunya lagi. Saya bantu ya. Ibu, tadi saya sudah melakukan pemijatan pada adik bayi. Mudah-mudahan setelah dipijat nanti adik bayi lebih enakan, batuk pileknya bisa berkurang dan sembuh Ibu nggih. Nanti misal kok masih ada keluhan, Ibu bisa datang kemari atau bisa hubungi saya melalui WA dan atau Ibu bisa melakukan sendiri seperti tadi yang saya udah ajarkan nggih di rumah. Tapi kalau bingung ya nggak apa-apa datang kemari. Oke. Ada yang ditanyakan lagi? Sudah cukup. Baik, saya catat dulu Ibu. Oke, terima kasih atas kunjungannya ya, Dek ya. Cepat sembuh. Oke, hati-hati di jalan.